experiment yonse gokor within my ward ebe no mu president yogora ebe no mu governor ogora ebe no mu MP ogora nimbwate right yo konye oversight reason ne linga kendi yonse geisa ko bangangia korwa senjerere ndonge ninche ngokwana kwa niaba yo mugusero because banjore them represent eise ko bane paro na bono gorumorio to igo gende nyamatuta bakora bakabeka omoro mwavwe nimbwate right yo koboringa epare ekonyore erengali nkiegora mwanye migete ekabengote then munyare ko igore pare gare una yarenge at least no ichigali chaitana then after mwanye galiri munyare ko beka mara mwe pare yons because ye budget erure neisaine then after mwabekira mara mwe isaine mutare ko tobekira makara batiga iga erinde drainage yabengi yana lie pare tari ko sarikana and then ine right yane ko bori naende goikambori kwa niaba y'abantu babugusero. Then another thing ikiabugusero ase budget ya 2023-2024 mbaturi igerete ngamba rose tigetajo nyamatuta at a cost of 450,000 egetajo you understand very well egetajo is under county government ebitajo ninje ngoros because jibese to kwa gunechinge nintu twanjire goros egetajo na kiaga to kobeke getaja at a cost of 250,000 lakini yare kebekire ngange korenya matuta at a cost of 450,000 bona kinari kubori nyamatuta ekineke nyoro mbanje babe specific batata nyamatuta rarige tajege karosiri at a cost of 450 na into togende tokerore aina ara maswalian igo timbo the program no mujumbe musigete sana every time na muri ko organize go to kumira na functions lakini yanganjire bintu birengete mu gusero birobi goikambori kwa niaba yo muntu bugusero amangana employment goikakore kwirenda anchira nenga bagusero nabwo abanta ward yanene na intunto tagete share yitu no mugusero esengenje se kobanga ne ward yani constituency manager kurubo gusero umuntu uri musara is over 200,000 ese ko bakorbo gusera at least no mwana bo muama to sinyire ko gore getabu na bakumura kago etaga na bakonyoro gorire no enonde gosogo begere no muntu kinyanya chiri we magore lakini abantu bakurwa ase ward yane all of them ondeta iyo etanditi musara siringere 15 ponera to ko mujumbe agori musara almost a million oru kitutu centro mu manager gori musara 200 oru kitutu centro mu pio gori musara 186,000 oru kitutu centro constituency manager na re signatory agregate allowances chigo so kwa ismen pono oru kitutu yani oru nyatieko just a border to kitutu centro ikonta ethego tebanga in terms of employment tika consider mangana a region chiwodi chinde na jiro chinchiga netina jiro chive represented. Okay, namba SMS 070